Shwmai, chi'n gwrando ar Pigion Radio Beca. Gorsaf radio newydd yn y gorllewin gwyllt. Radio Beca, gorsaf radio chi. Bore da, mae'n ddydd Sadwrn prysur yn bob man, ond mae'n prysur iawn gyda ni. Criw Radio Beca ac i ni yma ar faes y sioe yn Gyfyrddin oherwydd mae'n ddiwrnod rali Sir Gyfyrddin yma. Na griw o ffermwyr ifanc. Na'r Teirwyn, wyt ti'n ffermio? Wyt ti'n neud llawn amser? Ffermio ddydd, adre ar y ffarm. Ie? Mwynhau. Yn y tywydd o'r ma? Ie, yn y tywydd o'r, yn hefyd, mae rhaid ti fynd trwy'r gweithio i gael y gorau. Pan mae popeth yn mynd yn iawn, mae'n job yn bleserus iawn. Ysgalifantan to. O, lap swchan o ddi. O, ni methu deall y mwlsyn. Mae rein yn clebran dros Gymru. Wel, siwmai, bore da, chroeso i Radio Beca. I gychwyn, mae da ni raglen newydd sbon o'r enw Browland a Beca. Ac mi fyddwn ni yn sôn am reilffordd o Gerfyrddin i Aberystwyth, newyddion steddfodau lleol, eitemau gan bobl yn eich cymunedau chi, newyddion papurau lleol, a trafodaeth ar dyfodiaeth. Chymo, Browland, Clebran, Rax Jubiders, Willy Bowan, Godachan, o Wes. Helo! Niw parti llyfariau Ysgol Henry Richard. Dyma'r dan llyfaru blwyddyn 7, 8 a 9, yr Urdd eleni. A oes heddwch! Da ni wedi bod wrthi ers 8 nosau. Bob amser cinio, rhwng Bechdan a Chyfrestru, yn gwasgu munudau o roi pwyslais ar hwn. A gwneud y ysym iawn fan hyn. Ond Maria mowr na heno, achos mae gyda nhw noswaith o'r enw Sadwrn y Ser yn Steddfod Bont, yn dechrau am hanner 7 a chi'n ennill 300 o bunnau am ennill yr 11 sioe gerdd. Sori, mae Sylwyn Thomas biti bod wedi cwmpo oddi ar y stôl. Ie, mewn Steddfod Bont. 300 o bunnau am ennill y sioe gerdd unigol yn Steddfod Bont heno, a hefyd y cyflwyniad dramatic unigol. Fi'n cael ei bod nhw'n gystadlaethau rhedeg ochr yn ochr. Eirwyn, cyflwyniad dramatic. Yn y studio fan hyn sy'n sy'n neud. Yn y ddawnsol ai yno. Mae Gwydion Rhys a Lisa Marged yn priodi heddi. Mae nhw wedi anfon cyfarch mewn to ni fan hyn i Radio Beca. Bob lwc i chi. Ond mae Deryn bach wedi gweud wrthai mae Hugh Bryant yw'r gwas priodas. Felly na gyd wedi yw bach o pob lwc a joiwch eich diwrnod. Gorsaf radio newydd yn y gorllewin gwyllt. Radio Beca, gorsaf radio chi. Well, hello na, Bom sy'n siarad, Billy Bom. Dim ond ar bechsod yn I weid pob lwc I Radio Beca. Beca? Ie, Beca. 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 Bella. Ca. Radio Ca. Pob lwc. Un o'r hoff dyfarndau, mae rhaid I fi fod yn onest, yw Bessys yn Cwm Gwaun. Ti di bod lawr o Bessys, Eirwyn? Na, wi wedi bod I... Ti di bod lawr? Boys, I chi ddim yn byw, mae rhaid chi fynd lawr I Bessys. Na gyd sy'n yw ystafell lle tan, llun y Queen pan oedd hi'n rhywbeth fel 20, llun rhyw dywysog Edward, yr hatch a'r mits a... Ie, fe chi moyn, a mae'r jwg yn dymas. A mae'n mesur y cwrw, a tyfod sy'n gofyn am 2 beint, mae'n dod a bwmff, mae fe'n mynd fewn a bwmff, mae fe wedi sortio yn union. Mae fe'n lyflu lle chi fynd am drip bach. A mae'n cofio chi hefyd. Mae'n cofio a mae'n gwybod yn union. Jonathan Edwards sydd yma, aelod seneddol Dwyrain Cyfyrddin a Dynefwr. Ond neges cyflym I ddymuno'n dda iawn I Radio Beca ac I ddymuno pob llwyddiant ar gyfer y dyfodol. Fi'n hoffi Radio Beca. This Facebook thing is ridiculous. Beca'n galw hibo. Cyfle I wrando ar gyfres o bodlediadau ac eitemau newyddion o wahanol grwpiau yn eich cymuned. Megis clybiau ffermwyr ifanc, corau, grwpiau drama, clwbiau chwaraeon, capeli, eglwysi, pwyllgorau adloniant a llawer mwy. Felly tiwniwch mewn I Beca'n galw hibo. I ffindio mas beth sy'n mlaen. I gyd ar eich cyfer chi ar Radio Beca. Siwr wyt
ti Meinir? Iawn, diolch. Bore da. Wi ddim yn mynd i weid den, achos mae Meinir ffermio yn ddigon i unrhyw un, tyfod sydd yng Nghymru. Ti'n edrych yn hynod o smart. Wyt ti ma yn ffilmio neu ti'n ei rôl arbennig heddi? Na, dwi'n ffilmio heddi. Het ychydig yn wahanol, cadeirydd Clybiau Ffermwyr Ifanc Sir Gar. Waw, mae hwnna'n dipyn o'n rhydedd, yn dweud? Mae'n anrhydedd enfawr i fod yn onest, achos dwi wedi bod yn aelod ys bod fi'n 11 mlwydd oed, a mae'r profiadau'r cyfleoedd i chi'n gael allan o'r mudiad yn anhygol. Felly mae bod yn gadeirydd, dwi'n really falch bod fi wedi cael y cyfle i wneud, ac yn ddiolchgar i bawb am ei cefnogaeth dros y blynydde. Gorsaf radio newydd yn y gorllewin gwyllt, Radio Becach, gorsaf radio chi. Os ych chi'n licio be chi newydd glywed, wel tewnwch mewn i'r dyrnod darlledu nesaf. Shwt mo gwrando? Wel, ewch i wefan Radio Beca. Welwn i chi na.